में तेरी यादों का धुआं बाकी है। Hoje não saio daqui, só saio amanhã de manhã, de manhã, de manhã, de manhã. You like it too, Baba, and you like Fally Poopa, and I know you love croissant, but you know the singing song. I thought as much you know, I do not blame you though. You wanna have them all, you know it's wrong, but the truth is that you're just an oldie. A clip chill, that's so bomb. Deixa maluco, caprichei o da pessoa um pouco. Maluca, teu corpo, teu jeito, baby, és tão boa. Bota deixa maluco, caprichei o da pessoa um pouco.